Primeiru-Ministru Malázia ho delegasaun to'o ona Timor-Leste. Primeiru-Ministru Malázia Anwar Ibrahim ho delegasaun iha Tersa ne'e to'o iha Timor-Leste kuaze tuku 3, ne'ebé simu husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, membru governu no mós diplomata sira no liuhusi parada militár. Bainhira sai husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mak tula xefe governu husi Malázia ne'e no akompaña husi Xanana Gusmão. Sai husi aeroportu, estudante sira forma iha dalan ninin kaer banderola Timor-Leste no Malázia nian, no mós fotografia Primeiru-Ministru Malázia hodi simu líder husi Malázia ne'e. Vizita ofisiál ne'e importante tebes hodi hametin relasaun bilaterál no apoiu Timor-Leste nian ba preparasaun atu sai nu'udar membru plenu ba ASEAN ba dala 11, ne'ebé mak sei ofisializa iha loron 26 fulan Outubru iha Malázia. Durante Timor-Leste, xefe governu Malázia sei halo enkontru ho Ramos Horta, Xanana Gusmão no mós reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hodi diskute kona-ba konsolida relasaun bilaterál entre rai rua. Tuir ajenda, Primeiru-Ministru Malázia ho delegasaun iha Timor-Leste durante loron rua, hahú husi loron 23 to'o loron 24 ne'e, no sei fila ba Malázia iha Kuarta semana ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.